Bueno, profesor, mucho gusto en saludarle. Yo soy el alumno Adrián Santiago Mamani Pacheco de TechSoup y hoy vengo a exponer el tema la máquina de soldar fundamentos, tipos y aplicaciones. La máquina de soldar es una herramienta fundamental en diversas industrias y proyectos, permitiendo la unión de materiales metálicos mediante la fusión. Este documento explora los principios fundamentales de su funcionamiento, los distintos tipos de corriente utilizados, las variedades de soldadura más comunes y sus aplicaciones específicas, como su importancia en los sectores clave como la manufactura, la construcción y la reparación automotriz. Funcionamiento detallado y tipos de corriente en la soldadura. El corazón de una máquina de soldar reside en su capacidad para generar y controlar un arco eléctrico. Este, que es una descarga eléctrica sostenible entre el electrodo y la pieza de trabajo. Este arco alcanza temperaturas extremadamente superiores a los 3000 grados, lo que permite la fusión localizada de los materiales, la elección del tipo de corriente, ya sea alterna o continua. Es crucial y depende de las propiedades del metal a soldar, el tipo de electrodo y el resultado deseado. Y también tenemos dos tipos de corrientes, ¿no? Que nos ayudan en la soldadura, que es la corriente alterna y la corriente continua. En la corriente alterna tenemos el cambio de polaridad constantemente, arcos más amplios y menos penetrantes, ideal para soldar piezas gruesas y con óxidos superficiales, comúnmente utilizada en la soldadura con electrodo revestido SMAO. Equipos más económicos y sencillos. La corriente alterna es particularmente útil en entornos domésticos y pequeños talleres por su facilidad de uso y menor costo inicial. Sin embargo, su arco puede ser el menos estable que el de la corriente continua, lo que requiere más habilidad del operador para mantener una soldadura uniforme. Este es el tipo de soldadura, ¿no? Que podemos realizar normalmente en casa cuando se malogra, se rompe alguna pieza metálica o queremos reparar algo, ¿no? Por su costo, que es menos costo que tiene, no, nos puede ayudar bastante en eso. Y la corriente continua, que también es, ahora vamos a hablar de la corriente continua, que tiene más funcionalidad en el área industrial. Fluye en una sola dirección, arcos más estables y concentrados, con mayor penetración, perfecta para metales delgados y tipos y trabajos de precisión, utilizadas en TIG, MIG, MAG y algunas aplicaciones de SMAO. También permite soldar una gama más amplia de metales. La corriente continua es preferida en aplicaciones industriales de alta precisión debido a su control superior sobre el charco de soldadura, la polaridad del electrodo negativo o inversa, del electrodo positivo. Esto nos da a entender también de que la dirección entre el arco eléctrico y el tipo de corriente es esencial para optimizar el proceso de soldadura y asegurar la integridad de la pieza. Esto nos quiere decir también que es muy importante, ¿no? Dependiendo del tipo de energía que vamos a correr, que vamos a usar para que corra el electrodo, o sea, puede ser corriente alterna o corriente continua, dependiendo del trabajo que vamos a usar o vamos a necesitar o vamos a hacer. Hay variedades de máquinas de soldar y sus usos especializados. El mercado ofrece una amplia gama de máquinas de soldar, cada una diseñada para satisfacer necesidades específicas de materiales acabados y entornos de trabajo. De la elección adecuada de la soldadura es la clave para la eficiencia y la calidad del resultado. Ya, esto nos quiere decir que hay muchísimas máquinas de soldar y formas y tipos de, de soldadura, ¿no? Dependiendo de lo que querramos. Para piezas, tanto como para de piezas estéticas o también para piezas así que van a aguantar un gran peso o trabajo, por así decirlo. Tenemos la soldadura TIG, soldadura MIG, MAG, SMAO y soldadora de electrodo revestido y la soldadora de cortadora o plasma. Ya, la soldadora TIG, utilizando un electrodo de tungsteno no consumible y gas de protección. Ofrece soldaduras de alta calidad limpias y precisas, ideal para el acero inoxidable, aluminio, titanio y otras aleaciones específicas, especialmente en aplicaciones donde la estética y la integridad de la soldadura son críticas, como la industria aeroespacial o alimentaria. Bueno, el mismo nombre lo dice, ¿no? Aeroespacial o alimentaria, o sea, estéticamente, o sea, para soldar o uniones delgadas, ¿no? Donde no requieren un tanto esfuerzo, por así decirlo. También tenemos soldadura MIG. Emplea un alambre continuo como electrodo y gas de protección inerte. MIG para activo y MAG para inerte. Es rápida y fácil de usar, ideal para para la producción en serie. Muy popular en la fabricación automotriz de estructuras metálicas debido a su alta velocidad de deposición y menor necesidad de limpieza post soldadura. Este es pues, un tipo de soldadura más simple que nos ayuda mejor en el área automotriz, ¿no? O sea,
por lo que es más fácil de usar y en la unión de piezas no requiere mucha habilidad, por así decirlo. Y la soldadura de electrodo revestido, también conocida como soldadura de arco manual utilizada en electrodos revestidos que se consumen durante el proceso. Es robusta y versátil, apta para condiciones exteriores y materiales de construcción como el acero al carbono. Es una de las técnicas más antiguas y se valora por su portabilidad y capacidad de soldar en posiciones difíciles. Esta es la famosa soldadura de arco eléctrico que nosotros tenemos en casa y que la más económica también, ¿no? Tenemos que ser muy hábiles al usar este tipo de soldadura porque si bien es cierto, así como es versátil para todo tipo de usos, también nos requiere más esfuerzo, más habilidad. Y la soldadura de corte o plasma. Esta soldadura es, más que todo se usa en lo que son materiales de gran espesor, o sea, de 1 pulgada, 2 pulgadas y media, por así decirlo. Simplemente bota como un rayo así de calor, fuego así al rojo vivo, que derrite la pieza y lo corta, ¿no? En una línea bien recta. Y es muy útil también ese tipo de soldadura. Ahora, también conclusión y perspectivas futuras de la soldadura. ¿Qué es lo que a futuro nos depara todo esto? La máquina de soldar es una herramienta indispensable que ha evolucionado significativamente, adaptándose a las crecientes demandas de diversas industrias, desde la unión de componentes en la manufactura hasta la creación de infraestructuras en la construcción y reparación de vehículos. Su versatilidad es innegable. La comprensión de sus principios de funcionamiento, los matices entre la corriente alterna y la continua, y las particularidades de cada tipo de soldadura TIG, MIG, MAG, SMAG, plasma, son fundamentales para maximizar su potencial y garantizar la seguridad en el trabajo. Esto nos quiere decir que acorde al tiempo y a la tecnología, también van mejorando las máquinas, ¿no? Y las formas y los procesos de soldadura. Acá también una observación importante, la soldadura no es solo un proceso técnico, es un arte que la ingeniería con la habilidad artesanal, creando conexiones duraderas que son que sostienen nuestro mundo moderno. Muy interesante lo que dice. El impacto de estas máquinas se extiende más allá de los grandes complejos industriales, llegando a talleres de pequeña escala e incluso a proyectos de bricolaje en el hogar. La constante innovación en la tecnología de soldadura, con avances en la automatización y la inteligencia artificial, promete máquinas más eficientes, seguras y sostenibles en el futuro, consolidando su rol en esencia en el desarrollo tecnológico y productivo. Ya bueno, esto nos quiere decir también de que mientras la tecnología de las máquinas de soldar y a la vez el mismo trabajo de la soldadura, con el tiempo se va haciendo más eficaz y prácticamente ya es una necesidad de tener para un tipo de trabajo uniones metálicas y también la seguridad, ¿no? De algunas piezas, ¿no? O sea, claro. Y también tenemos unas referencias bibliográficas. Instituto Nacional de Seguridad y Salud en el Trabajo, seguridad en los procesos de soldadura, Miller Electric, guía básica de soldadura. Esta es una máquina de soldar, las Miller y Villalobos J. 2020. Tecnología de la soldadura, editorial técnicas de ingeniería. Es muy importante todo esto, lo que es referido a Si queremos buscar más información también, podemos tener acá estas referencias bibliográficas y buscarlas. Y muchas gracias por todo, y eso sería todo por el momento.